Ave Maria, a padre Angelico Pistarino. La pòrta dël giardin l'é spalancà a la lus bleuva ch'a ampiniss la ca. As vëd ëd bleuve lontananse ancreuse, as sent odor ëd liri e odor ëd reuse. La póer d'òr che a pieuva an mes la stansa a l'é rienta come na speransa. La fija, che ant la stansa a seugna sola, a guarda fòra e a smija che a tërmola. D'ant l'ombra dossa a guarda sò giardin, mentre le man a prego an mes al lin. Sperdù an cost'ora così fërma e chieta, ël cheur a speta e a lo sa nen che a speta, e j'euj a guardo e a serco ant la lus ciàira quaicòsa che as vëd nen e che a-i é ant l'aria. J'euj che, voltandse vers l'asur dël cel, a vëddo an sl'us l'arcàngel Gabriel, che dnans a la soa bianca maravija a s'anginoja e a dis: Ave Maria. Ant ël giardin le fior dël pom granà a bruso ant l'aria come na giolà. J'euj dla fija su col sangh an fior as saro adasi con na stissa ëd pior. Soa testa as chin-a ansima al cheur profond, sò cheur së slarga oltre ij confin dël mond, e sla soa testa che a s'andòra ant l'aria a-i é un bate ëd piume bianche ant la lus ciàira. An ginojon l'arcàngel Gabriel as sara ant j'ale come ant un mantel, e sle scalin dla pòrta spalancà a smija che a prega e a-j parla a la Nonsià. O pien-a ëd grassia, ti it ses benedìa, ël Signor l'é con ti. Ave Maria. Son la serva ëd Nosgnor, che a sia ëd mi coma che it die. E a l'é pì ciàir ël di, e a san pì fòrt ant ël giardin le fior e la gòj a fa mal come un dolor. L'àngel l'é andàit, e chila as chin-a tuta e j'euj a-j rijo mentre che a s'angiuta. Andrinta a chila a-i bat na vita neuva, l'ombra ëd na cros as deurb sla vòlta bleuva. As fa an sla pòrta e a guarda ël cel lontan, e j'euj a-j rijo mentre a piora, pian.